Efe gorau yn y byd o! Fi ddim yn gwybod. Hwna'n really gas. Hwna'n brifo fi. Guys, what is happening? Siwt mae pethau. Croeso nôl i PopT. Boys! Fi mor cyffroes, fi methu copo. Achos diwedd wythnos yma ar dydd Gwener, yr 8fed o Fedi, mae Cwpan y byd Rugby 2023 allan yn Ffrainc yn dechrau. Yes, pass. Yes, pass. Yes! Felly, yn y fideo heddi, mae PopT di anfon draw y chwaraewyr gorau sydd yn ymddangos yn y twrnament eleni, ac mae rhaid i fi roi nhw mewn i tier list o rai gorau i rai ddim mor dda. Ond cyn i ni neidio mewn i'r list, cofiwch chi tanysgrifio i PopT, roi thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r glwch am y notifications ding dong. Oce de boys, dyma ni yr tier list. Mae gen i llwyth o chwaraewyr fan hyn. Dyma'r categories allai roi nhw mewn. Haen gorau yn y byd, so chwaraewr gorau yn y byd. Haen da, haen oce, haen gwael, a'r haen gweithaf. Oce. A'r un gyntaf yw taig furlong. Big boy. Mae'n carry scrums. Yn safle fe, fi'n meddwl mae fe yw'r un o'r gorau yn y byd. Ond o ran jyst chwaraewr rygbi, do props. Props yw props yn dyn nhw. So haen da i taig furlong. Dechrau da. Pwy sy'n nesa? Bowden Barrett. Mae hwnna'n hwyl i gweud. Bowden Barrett. Bowden Barrett. Bowden Barrett. Tricky. Os o'n i nôl yn 2019 falle, bys fi'n rhoi fel am fan hyn. Ond sa'n gweld y ffordd yma ar y funud, i fod yn onest. Sa'n gweld e. Mae hwnna'n eitha nuts, ond fi'n rhoi fe haen oce. Just oce. Bowden. Bach. Bowden Barrett. Bosh. Freddie Stewart o Loegr. Fe yw'r unig chwaraewr o Lloegr ar y funud, allai weid sydd yn actually really dda. Fi'n meddwl falle mae fe yw'r fullback gorau yn y byd ar y funud. Neu Ramos. Na, you know. Fi jyst methu neud e. Da. Ymlaen y nesa. Daniel Bega. I fi maswr gorau mae Cymru erioed i gweld. Falle. Nw'n gwybod. Actually. James Hook. Stephen Jones. Neil Jenkins. Efe gorau yn y byd o! Fi methu roi unrhyw un mewn gorau y byd e. Haen da yw Dan. Mae dad i Dan. Nesa mae gyda ni Adam Beard. O, spray! Yeah. Ti'n boi ffain, fi'n siŵr. Mawr. Slow. A fi jyst ddim yn credu, fi'n credu fyna second rows well lawr yn Glynedd, yn bod yn onest. So, ti'n mynd i'r haen gweithaf ar y byd. Hwna'n really gas. Nesaf, mae gyda ni Louis Rhys-Zammit. I fi, boys, yn bersonol, ta ddim asgellwr yn byd rygbi dar pes sydd gyda fe. Am y reswm ni, fi a roi hwnna yn gorau yn y byd. Mae yna asgellwyr well na fe, fi'n meddwl, ond o ran y trydanol. Drydanol. Mae fe'n heiddi mynd i gorau yn y byd, jyst achos o'n i. Finn Russell. Mae fe'n mynd syth lan i gorau yn y byd. Maverick. Be mae fe'n gallu neud dar pel, mae fe'n jyst yn cool as a cucumber. Maro Etoge o Lloegr. Yn y gorffennol, mae fe wedi bod un o'r second rowers gorau yn y byd. Ond wir i chi nawr, fi'n meddwl mae fe wedi troi'n rubbish. So, fi am roi fe yn haen gwael. O Maro. Owen Farrell. Mae fe lico taclo, ydw e? Shoulder, pen, naughty boy. Ond, heblaw hynny, mae fe'n chwaraewr ffantastig. Ydy yn heiddi fod yn gorau yn y byd? Fi ddim yn meddwl ni. So mae fe yn mynd mewn i'r haen da hefyd. Mr. Bad Tackle Technique. Be? Nesa! Ange Capozzo o Italia. Un o'r fullbacks gorau yn y byd hefyd. Ti'n well na Freddie Stewart? Fi ddim yn gwybod. Just trydanol. Trydanol. Mae fe mynd mewn i'r haen da hefyd, fi'n meddwl. A'n siarad am trydanol. Cheslin Colby. Nawr e. Mae fe yn mynd syth mewn i'r haen gorau yn y byd. Mae fe fel Shane William. Side step. Dwi'n gallu curo amddiffynwr fel la. Mae'n fod yn fach, fe. Fel un. Georgie North. Mae'n anodd achos fi'n caru George North.
Fi'n rili licio fe. Fi'n rili licio fe fel chwaraewr. Fi'n meddwl mae fe'n dda. Fi eisiau rhoi mewn haen da, ond sa'n credu mewn heiddi ar y funud. Fi'n rhoi mewn haen oce. Just achos y ffordd mae Cymru yn chwarae hefyd ar y funud. Ma' hwnna'n brifo fi. Sorry, George. Mor sorry. O, viva la France! Anton Dupont! Mae hwn yn hawdd. Y chwaraewr rygbi gore, seriously nawr, crazy. Crazy. Nath o cico pel dwi'n o'r blaen, a nath yr air dod allan o fe. Yng nghanol gêm. Mor dilentog, so fe'n hun o'r chwysu bod ma'n chwarae. Gwylwch e, so ddim chwys yn dod allan o fe. Crazy bloke. Right te, a dyna ni tier list fi o rai o chwaraewyr gore sy'n ymddangos yn cwpan y byd eleni. Gobeithio chi wedi joio'r fideo yma. Gadw bod y fi lawr yn y sylwadau. Os nath chi cytuno neu angytuno, mae fe'n lot anoddach na beth chi'n meddwl. Mwynhewch gwylio'ch cwpan y byd ar draws y mis nesa. Come on Cymru, ni'n gallu neud e. A na weld chi yn y fideo nesaf, ond tan hynny boys, so long. Wheels!